Laborienteato substrans signifas solvi granda kaj malgrand ĉiufoje malsamaj la spaco kie la scenoj estas muntitaj. Fakte temas pri adapti ilin tupo. Panelo kiu antaŭe ne estis, arani proheksilon. Kiam ni komencis, ni havis fresilon, borilon kaj muelilon. La elektra ilo faciligas per rapidigado de la tempo kaj farante la laboron pli precisa.